Molweni kwakhona grade 2. Mamelani ke apha ebhodini sinamanani. Niyawabona la manani? La manani athe saa phaya ebhodini andithi? Right, khanindifundele la manani apha kuqala. Okay, good. Into endiyifunayo ke ngosifuna ukudibanisa ngendlela elula, ne? Then xa sizawudibanisa ngendlela elula ke ngoku, sizawufuna umntu, ndizawubiza umntu azondiseklishela amanani amabini enza ishumi. Sawuqala sidibanise amashumi kuqala, andiseklishele amanani amabini awabonayo enza ishumi. Seklishele apha amanani amabini enza ishumi, lo uwabonayo. Yho, bethunana. Okay, so nankuya, good girl, uthi nanga amanani wakhe amabini. Siwafake isangqa, uthi enza ishumi lamanani. Sifuna ke ngokowesibini. Ngaba khona elinye amanani amabini enza ishumi? Okay, masirhangqele naphaya. Nangaya enza ishumi. So besithe ishumi lethu lokuqala leliya mos, andithi? Sineshumi lethu lokuqala. Saphinda saneshumi lethu lesingaphi? Lesibini. Mangaphi ke ngoku amanye amanani esizawadibanisa? Ngubani omnye uzasibhalela elinye elingekhoyo phaa inani kulaa sheki leyo engenza ishumi esizawadibanisa apha? Okay. Xa sidibanisa u-7 no-2, lishumi eli? No. Besithe mos siqale senze ntoni? Ishumi, andithi? So it means amanani wethu enza ishumi aphelele phaya ngula 6 no-4 benza ishumi, no-7 no-3 benza elinye ishumi. Kushiyeke amanani amabini ke ngoku. Ngubani la manani ashiyekileyo? Ngu-1 nabani? No-2. Sizawudibanisa ke ngoku u-1 nabani? No-2. Izawuba ngubani ke ngoku isiphumo sethu phaya, i-answer yethu? Izoba ngu-23. Niyayibona mos, andithi? Niyayibona? Siwadibanisile amashumi wethu nangaya. Then ke ngoku kwashiyeka la ke ngoku amanani mabini engenzi mashumi. Nawo sazowadibanisa apha. So i-answer yethu yangu-23. Siyavana ne? Mamela ke ngoku. Ndifuna ke ngoku abantu basebenze ngokwe-partners, ne? Nizawuthetha into yoba sizawudibanisa eliphi inani neliphi inani ukuze lenze ishumi. Siphinde sidibanise eliphi inani neliphi inani ukuze lenze ishumi. Then ibe ngubani isiphumo sethu ke ngoku asesigqibeni? Ndisanika umyalelo. Sizawusebenza ngababini, sebenza nommelwane. Sebenza nommelwane, mandinive nithetha nommelwane umzuzu mnye. Okay, right, umzuzu wethu uphelile. Cela uzosibhalela ke ngoku. Nidibanise awaphi nina? Qala usirhangqele. Uzasirhangqela awakhe, awala group. Okay. Ndizakuncedisa ke nam ke ngoku sirhangqele phaa. Naliya ishumi lethu lokuqala. Yeyiphi enye igroup? Masifumane lena igroup. Yo. Good girl. Uthi uzorhangqela u-8 no-2 bona kulaa group yabo, baphinda bafumana elinye ishumi. Ngawaphi ke ngoku amanye amanani esizawadibanisa ashekileyo phayana? Kungawo? Ngune, ne? Kushiyeke une phaa, sawudibanisa une. Izawuba ngubani ke ngoku isiphumo sethu phaya? 24. Alright. Nantsiya ke ngoku indlela elula, emfutshane, ekhawulezileyo esinokwazi ukudibanisa ukuya eshumini. Ngoku sawuya ezincwadini zethu siyobhala.